Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onoráre hoiyúm de honnán sóiyi Al-Aqsa mosjid. Ar Google or mazé search goillé sóiyi Al-Aqsa mosjid kiyólla no aiyé. Onoré yíanor babote hotá hoiyúm. Hotá hoiyúm aijja. Toóu aññí nize yó Google or mazé search gorí saiyí. Toóu onorá search gorí zodi dekíba, kiyólla no aiyé. Onoráre aññí abar cúndor goríyeré hoiyúm. Agottú Google or mazé góli sai, kiyólla no aiyé. Toi Google or mazé góli Al-Aqsa mosjid maijjé. Yar baade onorá só, e muúntu furannan aiccé, aññí toó onorá furannan no aiyé hoiyí no. Toó furannan aiccé. Kiyólla aiccé, añár yíanor mazé aiccé, onorá yíanor mazé no aibó, search no goró dé honódde. Toó añár yíanor mazé aiccé dé, aññí onoráre ziín muúntu sóbi tóbi diyí, yíanottú loi loi diyí toó, furanín aññí tani, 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 bola zori, bola zori furanín ainní dé. Toó onorá noiya search goródde óile onorá lallán dibou dé. Halagan asóllán no dibou. Toó Israel ókkole añáráre búlot felaibólla bóli ziyán lal mosjid asé, yían óilde dhákottú, dhákottú banaiyóre Al-Aqsa mosjidoré báñgi felaiyé dé, asé fán gorí yían goijjé dé. Ziín noiya search goríbou dé asé, ítarattú Al-Aqsa mosjid mari baade óto lallán dibou dé. Lallán dilé baade mari mari zettót bútore gólite, gólite, gólite bicí góliba. Toó óite fare halagan hañsattú aní dibou. Ekkán gorí dehá za fán gorí dibou. Eén gorí, eén gorí, eén gorí aní dibou dé. Ítara asóle policy óile onorá toó hoibáre Google, YouTube, Facebook bekkín toó Yuhúdi ókkolor átot, ziín Amerikár mazé asé ítara. Toó ín óile ítarar átot, ítara sola duwa. Toó ítara dhákottú dhákottú yían bañdí. Ehón percentage mutabek 80% maincé asóle yían no siné. Ér bútore aññí accílam deri. Aññí andar sáte macór bútore toó yían asól honnán, dui lombor honnán. 80% maincé no zane mani báñgi felailé Al-Aqsa mosjidoré 80% maincé hoói no faitto deri. Toó hañsé asóle hom endilla no, asté asté, asté asté, edin ki gorí felaibó? Hañsá felaibó. Kiyá hálot buzá zadde, ítarar policy de yían. Ei asól Al-Aqsa mosjid óilde halagan. Toó onoráttu hámaká yían zani raká foribó. Toó ei onoráre aññí ekká hotá hoóidde yían óilde, video gán hámaká share maribá, kiyólla asóllán ekká zani fare fán, hámaká goríba. Yían añár torfóttu onoráre request. Onoráttu añár hotá biccác no lagedde óile onorá ekkán báfo. Al-Aqsa mosjid maille lallán kiyólla diya foré, Al-Aqsa mosjid no dé óile. Lal hét, lal zibá lal uttú tikka matát diya asé, zol zol de óloidde ami kiyá gorí. Yían kiyólla diya foré, Al-Aqsa mosjid no dé óile yían kiyá diya foré. Al-Aqsa mosjid óile, Al-Aqsa mosjid maijjé mani halagan tó diya foitto añáráre hámaká muúntu. Lallán kiyá aní de, onorá buzó uggúa. Aijja cúkkurbar thaim loi aññí uggúa yían báfiyaré aijja yían goijjí dé rizo onorálla. Yían óiye Al-Aqsa mosjidor babote banai dé. Toó aijja video eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toó onorá ekkán request óile hoiyé hámaká uggúa share maribá hámaká.